Dyma ni te, yr ail ornest rhwng y cneifwyr a'r bweshwyr. A mae'n cyflymu rhyw chydig rwan, wrth i ni symud i'r adran ganolradd. Cneifwyr o'r adran hun, a'r bweshwyr o'r adran ganolradd. Aled yn troi ym adre, ar y cneifio, a gasli y bweshwyr cyntaf yn troi ar y pren. Mae'n agos rhwng y ddau yma ar y funud. Ond, Aled Williams, Aled Jones, mae'n drwy gwneud wedi gorffen cneifio, mlaen i'r ail. O, y bwyell yn sownd yn y bren yma na. O, y cnifwyr yn dangos y ffordd ar y funud. Ymlaen i'r gwyddel ar y bwyell yn y canol. Er dyn mae'n meddwl busnes ar ei olyg o. Y cnifwyr drannau gorffen yn y canol. Mae'n i'r trydydd cnifwyr. Y cnifwyr ar y blaen, y bweshwyr yn neud i gorau glas i ddal fyny. Ond yn barod Llywelyn Williams, y cnifwyr i fyny'r gwbl, a Paul Dufton ar y bwesh. Mae'n agos eto rhwng y cnifwyr a'r bweshwyr. Pwy sy'n mynd i orffen gynta? Y cnifwyr yn troi am adre, a'r bweshwyr yn troi am un. Cew Williams, a'r cnifiwr yn mynd â hyd tro yma. Ond dim llawer yn ddi. Dwy'n y dair, a dyna ni, y pren wedi dorri. Cornas dda eto, yn y shed cnifio, a mwy i ddod.